Tere! Minu nimi on Eiki Nestor. Ma olen Riigikogu esimees. Eesti on selline väike sõbralik riik, nii et kui te mind teinekord bussis või tänaval näete, ärge ehmatage. Siin nii käibki, et riigijuhid on samasugused inimesed nagu kõik. Aga see seal on meie Pika Hermanni torn ja seal üleval lehvib Eesti Vabariigi lipp. Eesti on parlamentaarne riik. See tähendab seda, et meil ei ole ühte suurt ja vägevat riigijuhti, kes meie eest otsuseid langetaks, vaid need langetatakse siin rahva poolt valitud parlamendi poolt. Ja kui seadus on vastu võetud, siis Riigikogu esimehe kohustus on kinnitada seda haamrilöögiga. Eesti rahvas valib iga 4 aasta tagant uue parlamendi koosseisu. Siin saalis need 101 inimest töötavad, võtavad vastu seaduseid ja otsuseid. Ja muuses ootavad ka teid külla oma mõtteid välja ütlema.